Astagfirullah ya Allah. Hei! Astagfirullah ya Allah. Hei! Kata saya keluar dengan komen yang ayo cepat. Jadi kan lampu saya buat ayo, komen kamu mana, nggak ada. Jadi saya lebih mengeraskan suara saya. Bapak ibu ayo cepat keluar tanpa dengan tenang. Akhirnya yang di belakang jadi berdiri semua panik, sedangkan FA saya semua di belakang belum berada di standby di stasiunnya masing-masing. Dan jadinya FA saya tidak bisa memberikan komen dengan benar kepada penumpang dan menjaga stasiunnya emergency exit-nya masing-masing. Jadi ada beberapa penumpang yang membuka jendela daruratnya. Ada yang saya lihat ada anak kecil. Jadi saya lebih mengeraskan suara saya. Bapak ibu ayo cepat keluar tanpa dengan tenang. Akhirnya yang di belakang jadi berdiri semua panik, sedangkan FA saya semua di belakang belum berada di standby di stasiunnya masing-masing. Dan jadinya FA saya tidak bisa memberikan komen dengan benar kepada penumpang dan menjaga stasiunnya emergency exit-nya masing-masing. Jadi ada beberapa penumpang yang membuka jendela daruratnya. Ada yang saya lihat ada